Et olen siin korttermajas elanud üle 20 aasta. Korter, kuhu ma kolisin siin majas esmakordselt, oli siis viiendal korrusel maja otsas. Ja see korter oli talvel jahe, suvel kuum. Majaelanike puhul õnneks oli üksmeelne suhtumine maja korrastamisse. KredExi algatatud toetusmeetmed andsid siin meile ühe lisavõimaluse. Me algatasime siis rekonstrueerimistegevused. Tänaseks me oleme jõudnud sinnamaani, et maja on valmis. Elukeskkond korteris on väga hea. Kütteperioodiga oleme alustanud üsna hilja novembrikuus alles. Kui maja fassaad sai valmis, oli üsna uhke vaadata, kui inimesed, kes mööda kõndisid, jäid seisma ja vaatasid. Uhke tunne oli. See on see maja, mis sai tehtud. Peale seda on ka meie käest küsitud nõu, mida me lahkelt oleme jaganud. Meil on parem elukeskkond. Me oleme innustanud teisi korrastama oma kortermaju. Nüüd on meil juba naabruses kaks kortermaja, mis on ka korrastatud ja me siin Luha tänaval oleme märkimisväärselt kenas elukeskkonnas.